Because kakhulu ke qongathikazi ngomqulu wendibabuleli nkulu apho ekhaya emzotweni masithonga kaloku imozulu yethu ngokuhlwa nje ngokunjalo kaloku nangemini yangokuthi kaloku oqala ke jonga ingxelo yemvula noma yafuthi kaloku ngorhatya lo namhlanje ku30% noko lamathuba emvula phakathi ndawo ezininzi ezikwimpuma yelizwe ngamandla phakathi Johannesburg amazantsi impumalanga KwaZulu Natal encamini phaya Free State elisuthu kanti nezibhaqo zekunguzibikwa kwakhona phakathi kusukela phakathi xesha lasekuseni phaya kumantla seMonte Port St John semthatha encamini phaya elisuthu eBloemfontein and Northwest eJohannesburg naphaya ke kumazantsi asePretoria ngeke mbukela kaloku apha ulumkele kaloku lamathuba ke ayo kaloku la mililo yamadlelo phako Appington eDiara naphaya ke kwimpuma yase-Free State kodwa baqonda ukuthi kobushushu aphansi ngamandla ke futhi ngokuhlwa nje ndilapha kumabona kude komafikendi kwakhona namhlanje lishumi nje nesithobe liphole kamnandi kufana ke phofu naphaya koliphala le Polokwane ibuye ke lokho ibe ngu16 phaya kangisatshisa namhlanje ngokuhlwa nje phaka komusina kwakhona neziphaluka ngo22 kanti sedla noko lemeko pha futhi koPhalaborwa ngeshumi nje nesixhenxe semnandi futhi eMele ngo15 Bethlehem ibuye ibe lishumi nesixhenxe Bloemfontein namhlanje ngo16 kanti eDiara ngo21 Appington chisampela pha namhlanje ngokuhlwa nje ngo20 kodwa phaya iFred ndaliphole kamnandi noko phaya ngo16 kanti eCalvinia ibuye ke ibe ngo18 ngomsemva kwempha kuntshona yelizwe inqathi kakhulu phako Beaufort West ngo40 amaqondo wethu bushushu ekuhambeni kwesuku langomsana semeko lakho nisatshisa kakhulu phako Oudtshoorn naphaya ngo35 phole kamnandi noko phaya eGeorge anciphe lamathuba phaya ngo24 Kapelo Dumela Nqomeni phaya ngo26 kanti eWorcester kusatshisa mpela phaya ngaye kaloku la 31 Fredendal 29 Sutherland 32 kanti phaya eDiara ngo37 Kimberley kwakhona kusatshisa mpela phaka umbindi womzantsi ngo38 kokugqibela phaya eBloemfontein ngo34 xesha lemyoli